О, дӀавала кхуза тӀаьхьа де ду, нохчий, Ӏарбой лата гулбелла, да? Шина цӀа ю кхузахь йоллуш. Ой. О, хӀара шина цӀа ю. А? ХӀорш нохчий бу, наручник чекхлаьцна. Да. АллахӀ ша берш. ХӀорш нохчий бу, наручникаш тахана лийцина. Хьал дӀакхуьйлуш бу, машен чу хьа а баккхийш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Тахана вайна 14 ноябрь ду, 2020. ХӀара кхайкхам юха а хӀора Германехь, вай Европа чохь болуш болчу къаьсттина кегийчу нахе бу хӀара кхайкхам. Уггаре хьалхарниг а, АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долуш Къуръан чохь боху: «Ва ма асабакум мин мусибатин фа бима касабат айдикум, ва яӀфу Ӏан касир», боху. Шуьга цхьа сингаттам, бала а, беана болуш болу бала а, сингаттам а, и шу куьйгаш бахьана долуш беана бу боху. Тахана аша цхьа преступлени йичи, аша цхьа зулам дичи, и аша дина долуш долу зулам а, вай къинош цхьа хӀума тӀехула бахьана долуш а, вайга иза юха, и зулам догӀу вайга. «Ва яӀфу Ӏан касир», дуккха а долчу хӀуманна АллахӀ субхьанаху ва таӀала къинхетам беш, гечдеш ду. ШолгӀа элчан, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь деана: «Ла юлдагӀул муъмин мин жухьрин вахьид марратайн». Муъмин стаго цхьана Ӏуьрга пӀелг Ӏоьттина ша шозза къовзавайтар вац боху. Цхьана Ӏуьрга пӀелг а Ӏоьттина, оцу Ӏуьргахь йолуш йолу дахка белахь а, делахь, имеется цигахь ла ала лаьаш дерг а, цхьана Ӏуьрга пӀелг Ӏоьттина ша шозза къовзавайтар вац бохуш дерг а, тахана цкъа нисделча, шозза нисделча, кхузза нисделча, вай маца кхетар ду те, дан? Шу дукха дахарш. Тахана селхана 13 ноябрехь Германехь хилларг вайна гуш ду, Берлин ю те цигара. И дов непосредственно тасаделлачара, церан дас хьакхайкхуш лаьтташехь, иза меттехь голосовой ладугӀур ду аша. И хьакхайкхуш лаьтташехь, 25 стаг кегий нах дӀа а бигана, хӀинца чубоьхкина цара уьш, хьабохкийтина бу уьш, Дала мукъ лахь, АллахӀ Дала сихонца паргӀат бохийла уьш. 25 стаг а кегий нах дӀабигина. ТӀаккха вайна оьшуш дуй уьш, оцу наха шайн и дов долчу болчу наха ма дахкахьара шу, вовшах ма детталахьара шу бохуш лаьтташехь, иза меттехь юха вовшахкхийта уьш, юха иза метта шайн гӀуллакх. ХӀара хӀинца хӀара хан а период муха ю аьлчи, адам а психически, морально массо а агӀорахь цхьа нервни а даьлла, тӀаккха и массо а агӀорахь сингаттамехь, баланехь ду адамаш. Вай леташ, вай летарш, вайга ладегӀа гӀуллакх ладоьгӀучохь а бац дуккха а болуш болу нах, вай баккхийнаш эр ду вай. Цундела шу дукха дахарш баккхийчаьрга ладогӀахьара аша, баккхийчаьрга ладогӀахьара аша. ХӀинца дуккха хан йоццуш Дижонехь хилларг вайна хууш ду. 150 стаг мел ву ца хаьа суна цигахь, учётехь бу уьш. 50 тысяч ахча гулделла, и гулделла ахча тоъа а ца тоьуш, кхин 30, кхин 50 тысяч гулдан деза бохуш, кхайкхамаш беш, накъосталла де бохуш. Бас ханца гул ца дира ахча, шуна эшахьна тӀаьхьа хӀуттур ву элар, инехь динарг элар бохуш. Иштта и берийн наной, иза меттехь цара лелош дерг гуш ду. Тахана лоьхуш беана балий, база беана балий шина тайпа хуьлу. Цундела дехар дара шуьга, шаьш долчу меттехь ларлахьара шу. Кхуза Ницце чохь 36 стаг, 36 стаг дӀавигана, уьш учёте хӀиттийна. Церан гӀуллакх дӀакъевлина дац шуна хӀинца, дӀакъевлина дан ду моттахь. Дижонера гӀуллакх дӀакъевлина дац, Ниццера гӀуллакх дӀакъевлина дац. Кхин цхьа кхозлагӀа, кхин цхьа досье хьайилла вай. Берлин йира Германехь. Дукха дахарш ларло. Ма Ӏехадайта юха-юха, юха-юха, чу ма лелха. Хьалхе ма еха. Ларло шайн хӀума къасто, кхечу агӀорахь къасто хьовса хӀуъа дай, собарчу чекхдовла хьовса. АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду-кх нохчашка. Сан цӀе Мухьаммад ю, со хӀокху Плауне Ӏаш ву. И шолгӀа лазийна волу шина кӀентах цхьана кӀентан да ву со. Тахана сан цхьа дехар дара, кхайкхам бара нохчийн кегийчу нахе. Тахана Делан пурбанца хӀокху нехан махка а даьхкина, нехан махкахь Ӏаш ду вай. Делан пурбанца кхара рицкъ латтош, даа а, мала а, дийша а, гӀовтта а меттиг елла кхара. ХӀокхара синпаргӀато елла вайна, кхерам боцуш. Амма и цхьа иблис тоба ю, йолаелла лелаш, Дала ма де мел бохург деш. Цаьргара сингаттам кхочу вайна, бакъду хӀокху къомера вайна даьлла цхьа а зулам дац. Тахана и тӀеӀоттаделла хӀума бахьана долуш, сан чуьрнаш а лазийна, нехан чуьрнаш а лазийна. ХӀокхеран Ӏедало шаьш и луьстур ду, шаьш и толлур ду. Бехке верг шаьш таӀзар дийр ду, аьлла хилча, цомгуш верг, оцу больнице охьабиллинарш, охьабехкинчарна, вай цӀахьчул а доггах дика а хьовсуш хилча, сан цхьа дехар дара нохчийн яхь йолуш болу дикачу кегийчу кӀентишка. Цара вайца лелош долу гӀиллакхана дуьхьал гӀиллакх ца лелийча, вайна товш дац, вайна гӀиллакхехь дац, вайна оьзда дац. Баккхийнаш гулбелла, цара цхьа сацам бина хилча, баккхийнаш гулбелла, хӀокху Ӏедал цара цхьа барт бина хилча, чӀогӀа дехар дара сан, яхь йолуш, оьзда а болуш, динца а болуш болу кегийчу нахе, шайн оьгӀазалла, шайн сихалла цхьа жиммал юха а озий. Оцу баккхийчара хӀун боху а хьажий, церан эшаре ла а догӀий, хӀума дара. ХӀунда аьлча со а хилла жима, и баккхий нах хилла жима, со хӀинца жима а вац. Жима волчу хенахь суна а лиъна сиха хьатоьхнарг дӀа а тоьхна, хьаоьхнарг дӀа а оьттина дӀадерзо. Амма бакъ ду, тахана еш йолу ойланиг хьаьжча, Делахь ма Ӏовдалалла хилла-кх, Делахь ма сонталла хилла-кх, жималлехь диниг олий дагадогӀу. Цундела шу юьхьӀаьржа хӀуьттун доцуш долу цхьа хӀума эр дара аса, и хӀун ду шуна аьлча, уллехь волу воккхачо бохург дар ду-кх. Цо бохург а дина шуна тӀе цхьа хӀума деача, Делахь, аса-м хӀара а, хӀара а дийр дара, хӀокху воккхачо соьга дайтинехьара аьлла, шуна бехказло а йолуш, шуна бехке ван стаг а волуш дӀанисло шуна и хӀума. Цундела сихалла шайтӀанера ю шуна, собар Делера ду шуна. Оцу Дала Шен 99 цӀар юкъахь уггар тӀаьххьара аьлла, собар аьлла, ас-Сабур аьлла йолу Делан цӀарца шуьга дехар ду сан, собаре хилахьара шу, кегий нах. Собар динарг цкъа а юьхьӀаьржа хӀоьттина вац шуна. Оцу веза хин волчу Дала Ша Шен шорта болу къинхетамца вайна юьхькӀам болчу агӀор, вайна маьрша долчу агӀор, вайна дика а, хаза а долчу агӀор хӀара хӀума дӀадерзадойла. Оцу веза хин волчу Дала Ша Шен шорта болу къинхетамца бехке воцург, хӀокху хӀуманах хьакхавелла воцург, оьгӀазло йина араваьлла стагах Дала и лар а войла. ХӀокху бехказло тӀаьхьа а хӀоьттина, оцу харцонна тӀаьхьа а хӀоьттина, адам хьийзош, адам бале далош. ХӀара зулам хӀокху Делан лаьтта букъа тӀехь даржош лелаш болу и иблис тоба. Дала дуьне а, эхарт а юьхьӀаьржа хӀиттабойла-кх уьш, Дала нахала бохуьйла-кх уьш. Юха а оцу Делан цӀарца собаре хилар доьху ас шуьга, Дала собар лойла шуна. Дала ийман, кхетам лойла шуна. Дала тешаме бусулба йиша-ваша а ма эшадойла-кх нохчийн къомана а, элчан умматана а, Адам-пайхамар доьзална а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.